lakini ndaitente beiga montegerere abantu bamintu Bones ese yeye tokonyerwana mpaka omwelio Nyasaye kawancha kogenda de miaka ya 10 lakini ense ya Kenya lazima tugamba tole kunomo gusi banya abantu bande ngatinda akora tamu ntangani batwalire ndamwamwa 2032 nje tinda ate bakende 2032 lakini Nyasaye gatobegete moyo naintu abagusinto koba ngeto weichole lya abantu bande bitonga onye nege tunu igora na ikire na aligere iligo chumate na rolirenga na boto kwa mandegera Nairobi gabantu baminto moto arabuoba banta babagotsanda abande na bawa kwe transfer lakini nkobasaba ni numweka muranyale botenena kolenda egesa kugeto kyomo gusi mo irana maega gaki mo ruana igatia ino ninde tayari gotenna gatigati togambe torolenga kitokorosi gusi engima tigamanye wiki yeye ekiame kenene yetokia ODM tarestarasini ngokora tolege ntwekoro ku grassroots elections abantu 30 bono yo merete ke tokia aya kira naende abantu bamintu bakisi moigobe kitoraro abaka abantu banyamira mogoke gosebona n'abantu baito abamo nanje nincho monogeri mo wanja boigo mbalenga mote bamule tayari ngokuwa na ODM tebanga tuko tayari ODM mbia mono Pasta Kenyanza Gavana gote abomo lembekeroka Alante bosina abamo Mheshimiwa Gavana Paul Simbarati